Halo teman-teman, kembali lagi di podcast Night in Tokyo, sebuah podcast yang melahirkan perspektif baru tentang Jepang dari cerita-cerita kehidupan orang-orang Indonesia di Jepang. Dibawakan oleh gua, Aiman, host Night in Tokyo. Halo teman-teman, kembali lagi di Maze. sebuah podcast yang membahas tentang berita menarik dan tren tentang Jepang dalam bahasa Indonesia dan bahasa Jepang. さあ始まりましたマゼマゼポッドキャスト。このポッドキャストではインドネシア語と日本語を混ぜながら日本の面白いニュースやトレンドを紹介していきます。 Bersama gua Aiman. Aku Yemi Malim. Dan aku Marisa. Yeay. Yeay. Kita kembali lagi teman-teman di Maze-Maze. はい、お久しぶりですね。 Tetap bersama kita bertiga. はい、また3人で Sashiburi nih. お久しぶりに Udah lama banget ya. Lama banget. Udah 4 bulan ya. 4ヶ月ぶり Dan udah lumayan banyak perubahan kayaknya ya. ね、最近のね皆さんのライフアップデートを Iya banyak live update ya kita. はい、 Apalagi Marisa. そうなんです。私も社会人になってしまいまして Marisa Menjadi salary woman. salary woman. Apa? Sakaijin itu apa bahasa 社 Indonesia? 会人なんだろうね Shaka itu society, Iya. orang manusia di society. そうだね。インドネシア語だとない表現かもね。 Iya nggak まあ、 ada とに ya. かく Orang udah kerja ya. そうです。働いた人ってことで、 はい、新卒 Orang で udah kerja. 働きました。 Dan itu udah berapa lama Marisa? 働き始めてから今2ヶ月目ですね。 Oh. 4月からなので、 Baru 2 bulan teman-teman. はい、2ヶ月です。 Jadi codo Pas. そうですね pas banget. Kita juga pengen tanya-tanya sebenarnya di episode kali ini kita akan tanya-tanya Marisa teman-teman. はい、 Gimana nih Marisa はい、 menjadi sakaijin dan はい。 mulai bekerja ya. はい、そうですね。今回のエピソードはちょっと私の、はい、最近近況についてちょっとね聞いてくれるとのことだったので、はい、いっぱい質問待ってます。 Aku pengen tanya hari pertama gimana rasanya tuh? あ、仕事の初日はめちゃめちゃ緊張しました。 はい。 Hari pertama itu pasti nervous banget ya. そうで、大丈夫かなと思って、でも一回その内定式っていうのがあって、それでもう顔合わせはしてたので、なんとなく人とかはわかるんですけど、やっぱりもう社会人になってしまったということでちょっとドキドキしていました。 Naiteshiki itu Jadi apa ya kalau bahasa mungkin Indonesianya ya? di Indonesia kan nggak ada tuh naite itu artinya apa, tapi secara harafiahnya Job offer. そうですね。 pokoknya orang-orang yang udah keterima dikumpulin Hmm. jadi satu, kayak event gathering orang baru lah そうそう、内定式で。 Sebelum masuk kerja sebelum masuk kerja. karena Naiteshiki belum kerja ya itu ya. そう。だからジョブオファーもらいましたっていう、そのいただきましたっていうのが内定っていう状態で、それでその内定している人たちを集めて一回挨拶をするっていうのがあって、でそれが去年の10月にあって、まあ、大体全ての企業10月1日なんですけどもそこで一回会って、まあ、その時に先輩とか他の社員さんとかも話す機会があって、で4月1日に晴れて入社して、そこから働き始めるっていう感じです。 Jadi Naiteshikinya itu adalah kayak seremoni orang-orang yang udah keterima lah. Tapi belum masuk kerja ya teman-teman. Jadi keterima terus ketemu orang-orang yang nantinya kita bakal kerja dengan mereka. Itu bulan Oktober. Oktober tahun lalu 2024. Terus baru masuk masuk kerjanya tuh ya April tahun ini. そうです。 Berarti 6 bulan ya?
sebelum masuk? そうですね。もうだいたいそもそも内定っていうのをもらうのが10月より前で、私は去年の6月だったんですけども、早い人はもっともっと早くて、もうその年、私なんていうんだろう、1年前の1月とか3月とか、もうね、全然前に内定もらって、それからその次の年の4月に仕事始めます。Kalau Marisa sendiri keterima kerjanya itu tahun lalu bulan 6, berarti kurang lebih 9 bulan lah ya. 9 bulan sebelum masuk kerja. Tapi orang yang cepet itu bisa 1 tahun sebelumnya atau enggak lebih dari 1 tahun sebelumnya udah terima kerja. そうなんですよね。早くなってて、前まではもっとゆっくりだったんですけど、最近は早い段階で内定もらってます。はい。Ya. Sebenarnya aku pengen nanya tentang kehidupan. はい。 Karena Marisa itu untuk pertama kalinya keluar dari rumah ya. Oh iya. そうですね。初めて一人暮らしして社会人になってからね。だから。Tapi kayaknya itu buat episode selanjutnya aja kali ya. 次回で。 Sekarang kita pengen tanya-tanya, gimana sih rasanya Marisa itu kerja untuk pertama kalinya? 初めて働いてからどんな感じかっていう。はい。 Gimana? Hari pertama kan udah pasti tadi kinco ya. Nervous ya pasti. Nervous. Kalau di Jepang tuh sistemnya gimana sih? Apakah langsung kerja atau gimana? まず社会人新卒の場合ね、私みたいな大学卒業した人はだいたい研修が最初あって、そう最初からもう仕事はいこれやってとかじゃなくて、教えてもらってから何するのかっていうのを勉強してからやるんですけど、それは本当に企業によってもう2週間で割ったり1週間で割ったり、でも私の場合は半年研修があるので、今はもうはい絶賛研修中です。 Ya kalau misalnya kantor kan macam-macam, biasa ada yang langsung mulai kerja, ada yang nggak mulai kerja, ada juga yang pelatihan 2 minggu, 3 minggu. Nah, tapi kalau di kantornya Marisa sendiri itu pelatihannya selama 6 bulan belajar, そうなんですよね。 digaji. はい。 Karena kerjaannya cukup susah ya sebenarnya ya. そうですね。私もちょっと難しい内容を勉強しなきゃいけないので。 Apa? Belajarnya apa? 私は IT 業界に入ったので、 Oh, は かっ い、ちょっとこいい。ね、かっこいいと思って入ったんですけど、めちゃ難しくて大丈夫かな自分って感じで、はい、毎日を勉強しています。 Buat teman-teman yang pendengar, Marisa bakal menjadi IT. Bukan bakal ya, sekarang belajar ya. Belajar. Belajar menjadi IT. そうなんです。 Ketik. Keren banget. Jadi kalau teman-teman ngikutin Marisa, apalagi yang dari dulunya masih mahasiswa, Masih apa? masih 学生 mahasiswa. だったからね。 Sekarang Marisa akan menjadi IT, programmer, keren banget. software engineer. そうなの、まだ何もできないけどね。 Tapi di Jepang, orang Jepang nganggap IT keren juga nggak? なんかね、まあ人によっては違うと思うんですけど、私はなんかすごいなんか何を作ってるのかわからないけどすごいなみたいな、かっこいい、気になるって思って入って、今ここにはいいますって感じで。 Ya kalau orang Jepang juga beda-beda sih, tapi buat Marisa sendiri kayak, wih keren banget. Terus tertarik jadi pengen belajar juga. そう。 Tiap hari deg-degan nggak datang? Enggak ya? もうドキドキするっていうより、毎日勉強終わんないどうしようって感じで、はい、ちょっと研修大変です。 Karena masih belajar, jadi ya teman-teman ya datang ke kantor sih nggak deg-degan, cuman tiap hari apa istilahnya bingung Bun, karena kok bengkelnya nggak selesai. Belajarnya nggak selesai-selesai. そうなんですよ。毎日その課題、ね、問題があって、このプログラム作りなさいっていうのがあって、そうね、その問題が全然進まなくて、やばいみたいな感じです。 Kalau Marisa はい、 bukan berangkat, mulai dari kantor tanknya jam berapa, pulangnya jam berapa biasanya?
まず普通の定時っていうのは、9時から始まって5時半で終わるのがマストな時間、定時なんですけど、でも私個人としてはですね、お勉強がなかなか終わらなくてですね、残業しててそうなんです。私は日によって違うけど7時とか8時までお勉強してるそうなんです。Ya kalau jam working hour-nya itu sih dari jam 9 sampai jam 5.30 sore. 5.30. Tapi mungkin karena susah Marisa belajar terus aduh gak selesai sampai jam 7 jam 8 malam ya. Tapi kan yang penting dapat duit. そうですね。できないけどなんかもらってしまってすいませんって感じ。merasa bersalah ya terima. でも頑張ってます。頑張ってください。 Kalau kerjanya daerah mana Marisa? 私東京。Tokyo-nya ada. 何区だあれは。文京区。Oh, Bunkyōku. Hai. Oh, banyak supermarket ya, banyak tempat makan juga nggak jadi? そうですね。なんか結構ありますね。 Daerah kantor. 結構 Mahal kan ya pasti makan siang. でも私はお弁当を持ってってるので、 そうですね。お弁 bawa 当 bento か。 sendiri loh. Hai. Udah jadi shakaijin banget. でも基本スーパーで買ってたり、これリアルだね、一人暮らしの。 Beli dari supermarket terus packing sendiri buat bawa ke kantor ya. そうです。 Kalau pertemanan orang kantor gimana Marisa? Apakah sama nih kayak di インドネシア。 bukan di Indonesia, ya di Indonesia Di atau di sekolah gitu? なるほどね。やっぱ学校とは違うっていうのは分かるんですけど、今自分は結構学生みたいに研修で勉強してるから、その同期同じねタイミングで入ってきた子たちとなんか学生の時の友達みたいな感覚はあります。多分珍しい方だと思うけど、でもやっぱ同期とは仲いいです。So, jadi ya mungkin belum terlalu berasa bedanya gimana, soalnya kan masuknya bareng, umurnya mungkin mirip-mirip juga. Anak-anak Jadi training semua ya. iya, jadi rasanya ya kayak 勉強してるから。 teman-teman sekolah biasa rasanya そう ya. まだ上の一緒に働いてる人とかはいなくて、ずっと研修してるから。 Oh, belum ada bos yang nyuruh-nyuruh gitu. そうです。全くまだ何も。 Oh, Jadi kayak masih kelas sekolah bareng-bareng buat belajar そう dulu. です。 Itu masih sampai 4 bulan lagi. そうです。 baju pakai suit berarti? そうですね。 Atsui. Shashi lihat そうなんです。私はでも一応そんなかっちりしなくてもよくて、 なんか半袖のシャツとかでもいいんだけど、カジュアルではないから。 Kalau kayak gini nggak boleh bajunya ya. いいのかわかんないけど、これ多分いいと思う。この上は普通にシャツに。でもほんと下も多分スカートでもいいけど、私はちょっとまだしっかりしたスーツっぽい服で行ってて、まだね新人なんで。 Ya, nggak perlu terlalu yang formal banget, tapi harus rapi, smart casual gitulah ya. そうですそうです。 Sambil observasi ya. はい、まだ新人だから他の人を見ながらね。 Tapi senpai senior gimana bajunya? 先輩、そう私の見てる限り、でも女の人は普通にオフィスカジュアルみたいな感じだから、大丈夫。おしゃれしても全然平気。 Jadi sedikit fashionable juga boleh, yang penting profesional kali ya. そうですね、綺麗な、 Iya. ちゃんと綺麗に見えるような洋服。 Soalnya kalau di kantor desain nggak terlalu Ya, gini. formal gitu. Aku Biasa tiap hari aku ke kayak kantor kayak gini. いいな、ちょっと羨ましい。 Aku juga tiap hari pakainya kayak gini, pakai kaos celana panjang. でもリモートワークもあって週に 1,2 回なんですけど、その時は私も T シャツで。 Iya, kalau remote work seminggu 2 kali. そうです、大体ね。 Nggak ada yang lihat. そうだからちょっとだけカメラオンにするけど、多分見られてないから基本的に。はい。 Kan jadinya belajarnya IT. Punya background IT nggak Marisa? 全く IT の経験がなく
て、 Terus gimana Zero belajarnya? experience. もうめっちゃ難しいね。そうです。頑張ってやってます。もうとにかくその会社から教科書が配られて、 Ah, その本を ada 読んで、 bukunya. そうです。本読んで、その問題も会社から研修でね、研修用の問題があるから、 それを教科書見ながらネットで調べながらひたすら頑張って解くっていう感じで、もう未経験だからねなかなか難しいけど、はい、みんな同期で頑張ってます。 Ya, bener-bener dari zero experience, belajar dari buku yang dikasih, buku cetak dikasih kantor, belajar sendiri, cari di internet. そうです。 ada cewek juga. ね、半分女子、半分男子。 Iga ini 結構多い。 Separuh-separuh ya. separuh-separuh. Kayaknya di Indonesia tuh IT banyak kan orang, banyak-banyak laki deh daripada perempuan. 多分 Stereotype-nya. う Iya. ん、でも多分日本も全然なんか男性の人が多いけど、まあ、多分最近増えてるのかな、女子も。 Ditambah lagi banyak banget lah ya. そう、 Dibutuhkan tenaga So, IT so, di so. Jadi Jepang. banyak laki perempuan juga masuk ya. そう、とにかく人手がね、日本はねどの業界も人手足りないから、 そう、 Nah tuh makanya teman-teman di Indonesia kalau mau cari kerjaan bisa ke Jepang, kurang 本 orang. 当にそう。 Apalagi IT ya, IT. Iya IT. IT も本当に日 Masih 本 banyak IT yang dengar. そうすごいね、もう人手不足だから、 ぜひちょっと探してみてほしい。 Kamu kan ngerti bahasa Inggris juga, membantu nggak? でも、まあ、わかんない、どうなんだろう本当に。まあでも英語というかアルファベットで書く、けどでもまあ普通にわかんなくても調べられるし、最近はね。 Oh, だから英語で tanya きたか AI らと、 ya. そう AI とか、あとは普通にね教科書とかネットにもいっぱい載ってるから、 Meskipun nggak tahu juga bisa nyari di internet Tanya. gitu ya. So, this- Meskipun Tanya pakai AI. bahasa alfabet pun tapi bukan bahasa Inggris ya, tapi あでも英語なんだけど、やっぱりその組み合わせとかがいろいろあ Oh る iya か ya, ら、 kan それを harus 知らないと。 ketemu ini sama ini, terus harus tulis. Ya gitulah. jadi nggak full bahasa Inggris, bahasa sendiri gitu berarti ya, special. まあ英語だけどでもなんだろうね、その Jadi 使い方がわからないといけないから。 Oh, ada cara penggunaannya Ada yang cara beda. penggunaannya. So. Tapi memang mungkin karena bahasa yang digunakan di code kan bahasa Inggris. そうですね、英語基本的英語なんで。 Selain itu apa yang Taihen 他に大変。 di Mengusahakan. kantor? でもやっぱもうその研修の勉強が一番大変だからな、とにかく大変。まああと、まあ、プライベート普通にお家でだと初めて一人暮らししたから、全然家事ができなくて、家事が洗濯とか料理とかできなくて、まあちょっと最近は何度かできるようになったんですけど、最初は炊飯器とか洗濯機のつき方もわからなくてですね、ちょっと大変でした。 Jadi selain kerjaan kantor ya tentang kehidupan juga apa ya? Ya Kegiatan sendirian di rumah. Iya, Kan udah sehari-hari. akhirnya pindah Ya hidup kayak sendiri. nyuci terus apa macem-macem lah ya. Bikin nasi pakai Bikin rice nasi. cooker. Awalnya Iya, masa itu. nggak tahu nih cara nyalanya gimana. そう Nanti ceritain yang detail ya. Kok penasaran? Kalau ininya Marisa apa ya namanya? Bisnis mannernya diajarin gitu nggak? ビジネスマナーはまだなんですよ。私たちは Oh. お客さんと関わるのが私は10月ぐらいになるので、多分その前かな。今はとにかく技術の勉強をしています。 Oh, Kayaknya ditranslatein dulu teman-teman. Ya kalau misalnya sekarang Marisa itu tetap masih fokus dulu untuk belajar soal basicnya, soal codingnya. Nanti bulan 10 bakal baru boleh ketemu sama klien. Jadi belajar business mannernya mungkin berapa bulan sebelum itu ya だか dilatih. らわかんないけど、よく噂で聞くのはね、いろいろなんかルールがあるらしいけどね。 Iya banyak ya, ね banyak 日本の rule. 日本はルールが多い。 Sejujurnya aku juga nggak tahu sih, nggak pernah belajar bisnis mana. でもまあデザイナーだったらそんなに
ですか？Tapi ya tetap harus Desainer belajar. nggak terlalu sih, tapi ketemu sama klien ada, cuman nggak pernah yang dikasih tahu harus tukar kartu nama kayak gimana caranya. Sebenarnya ada kan caranya. あるらしいね。そう私はまだ。 Kalau meeting bosnya harus duduk di mana? あーね。 Kalau di taksi あるらしいね。上座とかね。難しいね日本って。 kayak gitu. Bener teman-teman. Jadi kalau di Jepang, apalagi perusahaannya masih Jepang banget lah ya. Terus kalau kita bareng pergi gitu naik taksi, itu tuh udah ada spot masing-masing. Jadi orang yang paling yang bertanggung jawab membayar dan orangnya biasanya Duduk di depan. posisinya paling bawah itu duduk di depan. Dan posisinya paling tinggi itu biasanya duduk di belakang supir. 私はまだ知りませんその世界は。 Ya, gitu. 私もわかりません。はい。 Itu. Tapi sejauh ini menyenangkan nggak Marisa? 楽しいですねやっぱり。そのちょうど同期とね仲いいから、 Hmm. ディズニーとか行ったり、 Oh. はい、会社からチケットもらって。 Berarti ya sama teman kantor juga udah kayak teman sendiri. そうです。 Terus pergi ke Disney bareng karena dapat tiket gratis dari kantor. Enak juga ya, insentifnya そう banyak. です。あとは寮に住んでるので、寮のね一緒に帰ったりしてるので、もう残業して終わんなくて、大変っていう時も一緒にみんなで帰って、なんか楽しく。 Teman-teman kantor itu tinggal di dorm kantor atau gimana? なんかそうですね。そんな感じかな。会社にあるんじゃなくて会社が借りてくれる寮があるんです。 Jadi Berarti perusahaan tinggalnya pinjemin. bareng-bareng ya? そうですね。まあ部屋は違うけどね。 Tapi kalau kayak gitu berarti gratis nggak dari? と本当企業によって違うけど、私は半分払う。 Oh, berarti dapat insentif separuh Separuh dari dari harga Sewa. rent ya, Hmm. そう、 sewa. Oke banget dong Marisa. そうなんです。 Nabung banyak berarti ya Marisa ya? でも他のね友達の企業はもっと安くてもなんか2万円しか払わないらしくて、 Oh, Oh ya. 月東京に住 Aku んで sih るので、 nggak dapet ya sama sekali. kita nggak dapet sama sekali. まあ人に企業によって違うと思うけど、 Wah. Mungkin IT memang karena sangat dibutuhkan, jadi treatmentnya lebih baik Dan dan mungkin banyak. perusahaannya termasuk besar juga kali ya. まあ私の会社はそんな大きい会社じゃないんですけど、まあ日本の会社ってね割となんだろう社員の面倒見がいいじゃないですか。多分 Iya. ね。 Hmm. そうなんです。 Iya, emang iya sih. Aku merasa juga benar kayak Marisa. Perusahaan Jepang itu sangat take care sama orang-orang. そうですね。 Hmm. どうですかねインドネシアだと。 Tergantung perusahaan ya. Kalau di Indonesia kadang-kadang ada perusahaan yang corporate sekali, ada perusahaan yang kekeluargaan. Gitu. Ya kalau yang kekeluargaan mah udah kayak ya kayak di rumah kadang-kadang ya nggak sih? そうなんですね。はい。 Aku juga nggak pernah kerja di perusahaan yang gede banget gitu, jadi kayaknya gitu. はい。まあでも楽しくやってますとにかく。 Iya, seneng deh kalau Marisa juga happy. Gimana rasanya punya uang sendiri? そうです。Sering belanja nggak? 初任給っていうねワードがあります日本では。初めてのね。 Artinya apa shoningskyu? 初めてのお給料だからそう漢字で gaji pertama kan? Oh, gaji So, pertama. Gaji pertama. Show-nya 初めて。 pertama. そう。 Nin-nya? にそこに着くっていう。 Oh, pakai. 着くって仕事に就く。 Oh, oke. で Di 給が kerjaan. ガジ。 Q はgaji. Oh, oke, gaji pertama. はい Gimana?。すごいテンション上がりました。 Langsung wih gitu ya あ、 happy. そうです。もうその日になった瞬間に見て入ってるってなってその週末とかにお母さんとか弟と一緒にご飯行って Ogoto? そうですおごってみたりあとはもう自分で好きなものね買えるからお洋服とか買ったりあとはなんかおしゃれで行ってみたかったお店
レストランとか Oh, に行ってやっとみたり、はい。そうですね。やっぱ楽しいですね。 Jadi pas dapat gaji pertama Marisa langsung wah happy banget. Terus ajak dedeknya sama mamanya traktir traktir makan. そうです。 makan. Terus bisa beli baju yang suka. うん。 Pergi ke cafe yang keren. Yang pengen pergi selama ini belum pernah pergi. そうです。 Seru ya. すぐになくなっちゃった。 Langsung ngilang langsung habis. langsung habis は teman-teman. い。そうなんです Masih よ。 ingat gaji pertama nggak? Masih dia di Dipakai mana? buat apa? Di Jepang atau di Tuh ya dimanapun. di Indonesia gaji pertama aneh juga sih sebenarnya. Karena di Indonesia aku tuh nggak pernah kerja official masuk kerja gitu. Jadi kayak internship terus ngelanjut aja gitu sampai waktu wisuda juga masih kerja di situ, lulus juga kerja di situ terus berhenti gitu. それはお金給料はもらえないんですか？ Ah, murah. あ、もらう？ Dapat duit juga. Dapat duit juga. Tapi Internship juga. internshipnya juga dapat duit juga. Jadi えー、 nggak tahu kapan rasanya dapat gaji pertama gitu. じゃあ日本で Kalau di Jepang mungkin waktu apa ya? Ya pas dapat gaji pertama kan lumayan lah ya. Kalau dibandingin Indonesia. Jadi ya gak inget tuh model Biasanya orang happy ini kok biasa aja ya. Seneng gitu biasa. まあ貯金したのかな？そうですか。 Kayaknya stoik aja deh. どうですか？初任給もらった時は。 Kalau pas Bisa, gaji Wak. pertama ya adalah kasih ke gereja buat ngasih balikin ke Tuhan gitulah ya. Nah 教 juga 会に寄付した。 iya ada juga beliin buat orang tua gitu, barang branded akhirnya bisa beliin barang nih buat orang tua gitu. Tapi itu gaji kedua kayaknya. Terus gaji ketiga beliin gantungan kunci branded buat oma. Oh. やっぱ家族に対してプレゼントすることが多かったですか？いいですね。素敵です。 Pada gitu ya. Iya dong, kan terima kasih sama orang tua. Bukan masa nggak terima kasih gitu loh. Oh, gaji pertama tuh pada ingat gitu. Kalau aku Ah. malah nggak ingat. なるほど。 Mungkin itu salah satu milestone di dalam hidup sih. Bisa Oh. akhirnya dapat gaji sendiri, itu bisa hidup Betul, sendiri gitu.確かに。 Makanya pengen kasih ke orang tua, kayak selama ini udah diurusin jadi ini hadiah. 確かに初任給はやっぱりなんか、ね、今まで親に迷惑かけてきたので、ちょっとそれの感謝みたいな感じで使うことが多い。使いましたね。 Berarti masih 4 bulan. Gambatte. 頑張ります。まだ仕事という仕事をしていないけど。 Berarti bakal lama nggak kira-kira Marisa di sana? あ、どういうことですか？ Itu. Bakal pindah kerja nggak? ああ、今のところはない全然ないですね。 Nggak ada kepikiran. はい。 Belum ketemu klien. Belum apa? Belum ketemu klien. Oh, aku pikir Are, belum kawaii bonusnya yo. belum turun. Aku pikir gitu. 怖いこと言わないでください。 ya begitulah teman-teman. Karena kadang bukan nakutin sih, mungkin apa ya, customer Jepang itu 大変なのか。 levelnya tuh beda gitu. 確かに日本の その仕事の中ではね、やっぱり Mungkin karena semuanya serius kerja, klien pun ekspektasinya tuh juga tinggi gitu kan. そうですね。お互い高い期待値とかがあって仕事するので、しっかり。でもまだ Tapi kerjaannya juga gitu. bikin produk loh ya. Kalau bikin produk kayaknya nggak terlalu ini. Kecuali kerjanya kayak kita service gitu-gitu. 多分私もそういう感じにわからないけど。はい。 Gak apa-apa. はい。 Semangat. Semangat Marisa. Akhirnya Marisa
punya kerja ayo. そうですよ。 memulai kerja. Yeay, omedetou gozaimasu. ありがとうございます。 Nanti kalau udah ketemu Hai. klien, Hai. cerita lagi ya bisnis planner gimana. もちろんです。 Tolong diedukasi saya. そうですね。またお客さんとかでちゃんと働いたら研修終わってからね、またいろいろ話はあると思うので。 Pertama kali punya kartu nama berarti ya. そう。あ、まだ Belum. Oh, belum ada. Oh iya belum まだ ya. 名刺もらってない。 Kan belum ketemu klien. Oh iya ya. まだ研修中だから。 もう Ya, 今度ね。 yang penting selamat Marisa. はい。 Mungkin teman-teman yang mungkin IT-nya jago gitu Bisa kasih- ajarin あ ya. 教えて Bisa くだ ajarin. さい。 bisa kasih tahu oh di sini belajarnya bagus, di sana belajar bagus. Silakan ぜひ tolong 教えてください。 teman kita, adik kita satu ini. Semangat ya. はい、頑張りま Tapi す。 berarti kita bertiga kerjanya di bidang komputer semua nggak Oh sih? iya sekali. depan komputer Ya kan semua. grafik, Grafik, IT, grafik. grafik. Oke, ya itu aja buat episode masing-masing kali ini teman-teman. Akhirnya Marisa menjadi Shakaijin. 今回のエピソードは以上で、はい、私が社会人になりましたというなんか報告みたいな ポッドキャストになりましたね。 Terima kasih juga buat teman-teman yang selalu dengerin Maze-Maze, dengerin kita bertiga ngobrol tentang Jepang. いつも聞いてくださってありがとうございます。 Jangan lupa juga buat follow Instagram Night in Tokyo di night.in.tokyo. Di sana ada informasi yang berkaitan tentang Jepang dan tentunya informasi yang berkaitan tentang podcast ini. ナイトイン東京のインスタと、ウェブサイトのチェックもお忘れなくお願いします。 Ya, dan website juga ada blog, ada foto-foto juga dan tentunya teman-teman bisa dengerin seluruh podcast mulai dari awal sampai yang paling baru, paling akhir semuanya ada di www.nightintokyo.com. Oke, terima kasih buat episode kali ini. Silahkan teman-teman kirim selamatnya ke Marisa. Akhirnya menjadi Shakaijin dan tolong bantu kalau ada yang jago nih IT-nya nih kasih tahu Marisa. Di sini websitenya bagus buat belajar. はい、ぜひ教えてください。私 Oke. はい、 Sekian dulu buat episode masing-masing kali ini. Selamat malam, sampai jumpa lagi di episode masing-masing selanjutnya. Bye bye. バイバイ、またね。おやすみ。おやすみ。